Abatuura kuruga omu kyaro ekya Nyabitutsi obwahati bashobangiriirwe bwanyima y'abantu abarikuteekateekwa kuba abaheekyera ba ADF kutaahirira eka emwe batyo bakaita abantu bashatu kandi bakasiga baabotsya. Ku baagumizemu baahika omu misiri y'ebicuura ei abantu baba barindire enyamaishwa kugira ngu zitaboonera, ku baabareeba baagyezaho okwiruka ahari omwe ou barikweta Odita. Yairuka yaabatsiga, ahanyima y'okubatsiga yairukira aha kampu yaawuwa. Ku yaahikaho yaatabaazaho kwonka ahabw'okugira ngu ni nyekiro, risiponsi tiyaabaho. Baterera ba afande ba RDC boona tibafayo tibagira ki baaza kukuma bakyabandara babaire bari omu kibaara abeshongozi tibaija hanu kukora ki kurahuka speed kuyamba abakaikuru aba. Twasiga hariho omushaija ajwaire ovoro ya UPDF arikugira ngu okwo oku yaabatwireyo embwa ngu yaayetooroora yaagaruka omu famire efiirwemu abantu. Hoona n'amazima abantu nimubaasa kweyita? Ogu gwaba guri omurundi gwa kabiri bwanyima y'abaheekyera nibo bamwe okutaahirira ekyaro kya Kitehurizi bakaita abantu ikumi. Nk'oku Ebyahandiikirwe birikutwegyesa ngu Mukama ku aba atarinzire rurembo, omurinzi araara naareebera busha. Ahakuba ku naahika aha naashanga buri omwe naagamba eki, nibabureeminga gavumenti, nibooreka weakness ya security, kwonka naaba ningyezaho kubooreka ngu ekintu ku kirikuba kitakabaireho, omuntu haine ebintu ebi orikuteekateeka. Abantu abo baijire bukiri kare, baijire eshaaha nk'emwe n'ekicweka baateera enduuru abataka. Oyihireho twatunga twamanyisaho abeebembezi ba rdc oyihireho bo baatekyereza ngu n'ebishuba kandi bari bonyine eri ADF. Titwine barinzi b'obusingye, amahe gari okwe gashutamiire busha, tigakaabaasa kwija kuturinda. Hati obu hati omuntu arikwebuuza atoore nkahi? Abaitsirwe bamanyirwe nka Kamahanga Adrine ow'emyaka 71, Nuwarinda Amon ow'emyaka 11, hamwe na Byamukama Mathias ow'emyaka etaano kandi aba ku baherize kubaita babookiize omu nju oteireho n'okwiba embuzi ikumi hamwe n'enshaho z'ebihimba. Baatutwarira n'entaama hati kuhika n'eri izooba n'akabiri aku nyine ndikwebuuza n'ahu ndaakaguze nkaronda ah'okutoora habuzire. Kandi obusaasi ni bwingi nangwa n'obusaasi oburi oburi omu batuuzi ahabw'okuba egi shaaha embeera boona beerarikiriire bariyo nibagamba okufuruka. Ab'ebyokwerinda abarimu amahe ga UPDF hamwe na Poliisi obwahati baatandikire kuhiiga abahekyera aba. Niinyenda ngu mbahamize ngu forces UPDF ekuzire nekora obucweka embi nekora obwayo. Mbwenu eki nkureebamu n'okugira ngu aga maka waayanza otya otari aha mwanya takakyetegyereza eki kirikumanyisa. Bari aha myatano y'eihamba so ago maka agu bariyo nibataakinga agu bariyo nibaitamu abantu n'ago amaka gaherereire n'eihamba. So bakwija bateera bahurira omu ihamba, bateera bahurira omu ihamba. So kubakuratira omu ihamba nikiba kitanguhi. Ebisigarira by'abafu byatwarwa omu irwariro erya Rukunyu obu okucondooza kurikugumizamu kandi bamwe omu batuura twasiga bariyo nibakoma ebyabo okuhunga omu kyaro eki. Gashakwa Anthony Atwine.